Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Gerekli malzemelerimiz: karıştırmak için kaşık, dökmek için kap, tutkal, kapağını açtım ve boraks su. Hadi başlayalım. Tutkalı dökmekle başlıyorum. Yeşil rengini tercih ettim. Çok güzel rengi olduğunu düşündüm. İyice akmasını bekliyorum. Evet. Döktüm. Boşalttım hepsini. Şimdi karıştıralım be. Şu şekilde dursun kaşığımız. Çok az. Neyse birazcık karıştırırsam mı ki? Tıraş köpüğü koymayacağım. Şeffaf olmasını istiyorum. İnşallah olur şeffaf. Şimdi az az dökmeye başlıyorum. Evet. Döktüm biraz. Hemen katılaştı zaten döktüğüm yer. Ay tutkal dökülebilir. Çok mu döktüm ki? Tek elimle de karıştıramıyorum. Bir dakika. Tutması için birine vereceğim de. Tutar mısın? Evet, bu şekilde tut. Lütfen. Şurada yarım kalmış. Bunu da dökelim. Şu şekilde ablacığım. Kardeşim tutuyor da kamerayı. Neyse. Dökmeyeyim. Evet. Olmaya başlıyor. Au. Düşmesin. Hemen. Ay. Şimdi elimle yapacağım. Tutkalda bu buzdolabında bekletin diyor. Ama bekletmeyin. Çünkü böyle de oluyor. Yapmak için bekletin falan diyorlar ya. O yüzden kederlenebilirim olmasam. Neyse. Şu şekilde. Birazcık şunu şuraya alayım. Evet. Bu şekilde tut. Evet. Şimdi bunu buraya hemen koydum. Hala çok cıvık. Evet. Oluyor. Bakın. Bu elimde değil de bu elimde yapacağım. Kamerayı birazcık kaldırır mısın? Elim kirlendi de. Bunu nasıl dökeceğim? Of. Çok kirlendi ortalık. Çok zor oldu dökmek. Şuradakileri de toplayalım. Hadi katılaş artık ya. O kadar boraks döktüm. Boraks su. Şöyle birazcık şöyle tut. Neyse katılaşıyor yine de. Oluyor nasıl olsa. Bu bizim için bir avantaj. Boraks suyu koyduğunuz zaman katılaşıyorsa slime'ınız olmuş demektir. Ama katılaşmıyorsa bir sürü boraks su koyarsanız olmamış demektir. Hala çok cıvık. Hadi bak koysam mı koymasam mı? Dökülmüş. Neyse bir şey. Azıcık daha dökeceğim. Evet yeter bu kadar. Bence bununla karışır. Artık katılaşır diyecektim. Karışır dedim.
Ama niye hala böylesin ya? Acaba biraz beklemesi mi gerekiyor? Böyle birazcık oluyor ama hala yapışıyor elime. Ay, elimden göremediniz. Şöyle tut. Az daha koyalım. Katılaşsın iyice. Yapışmasın elimize. Ama niye yapışıyorsun? Oldu ama toplandı kendine. Eğer içeriden ses geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Birazcık daha koyalım. Tamam, bence bu kadar yeterli. Yapışmasın artık. Evet, oldu bence. Birazcık yukarı kaldırır mısın kamerayı? Biraz beklemesi gerekiyor. Ben hemen bir peçete alacağım. Çünkü ellerim battı. Oo, çok battı hem de çok. Şuraya da dökeyim. Hem sıvılaşmıyor diyorum hem de tutkal koyuyorum. Bu nasıl bir mantıksa. Evet, beklemesi gerekiyormuş. Ve slime'ımız sanırım oldu. Sanırım. Kaldırır mısın yukarıya? Evet. Bence çok az daha boraks koyabiliriz. Bence bu kadar tutkal çok pahalı. 2,5 lira. Ben bu olsam 1,5 lira yapardım. Yani satardım eğer satacak olursam. Evet, slime'ım oldu. Birazcık beklesin burada. Ben hemen bir peçete alayım. Ama şu elimdekileri bir bırakabilirsem. Kaldır lütfen. Çalışma masamda yapıyorum çekimimi. Yok, başka yapacak yer yok. Diğer videolarımı yatakta yapıyordum. Yani koltukta. Ama koltuk batmasın diye ben burada yapacağım. Şimdi bir elimi yıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Emirhan, bari sesini duydun mu? Bari sesi duydun mu? Evet. Acaba oldu mu ki? Evet, slime'ım olmuş. Tam da istediğim kıvamda olmuş yani. Elle yapışan ama güzel olmuştu. Bu şekilde. Tutar mısın? Biraz yapışıyor. O yüzden çok az borax koyacağım. Yeter bu kadar. Evet. Çok güzel oldu slime'ım. Çok güzel ses çıkartıyor. Oh. Evet. Evet arkadaşlar, yaptığım slime bu şekilde oldu. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.